ya kitu fulani inapaswa ukijue à fond. C'est ce que nous avons fait cette semaine. Alléluia. Et j'aimerais que tu puisses prendre au sérieux mon enseignement de façon que kazi yote utaanza kufanya, quand tu as même un projet, repos tout kunasema, ce n'est pas un repos qui est absolu, non, non. Le repos absolu c'est au ciel. Amen, amen. Mais uyo ya kusema ke sema pachina dunia ni repos ikuna mawakati, ni repos ikuna malimite. C'est pourquoi nous sommes toujours exposés comme un problème, comme une difficulté. Wakati ile ukuna problème, wakati ile ukuna tafuta kufanya quelque chose, haustakuya na salama ndani yako. Utakuwa un peu agité là, mais wakati ile utapata réalisation, utafika kumwisho ya kile unaanza kupenda kufanya, utashika même ton esprit itakuya tranquille. C'est amen. Puisque mon définition à repos mon vile tulisema ata lufu ni repos, mais atuseme ile repos à ville. Alléluia. Repos ile tukunasema ni muile vita tukunamene, muile travail tukunamene, mubiote vile tukunafanya. Kama unaweza utashika soulagement mwevi mu esprit yako. Alléluia. Kama muntu uko na problème kuro, ata bushingishi ubo butezi bunamukimbia kumacho. Teza anapanda pakitanda, anafunga macho. Hono nasema asha kulala. Kumbi uko ashifanye nini? Ashilale. Mais kama sisema ke muile kazi ou bien muile projet alikuwa nayo, anaona réalisation yayo, atabushingishi, atebupata. C'est amen. C'est pourquoi nous avons pris Genèse chapitre 1, le verset 1er. Ya kukonesha kusema ke mwanzo, banasema mwanzo Mungu. Mwebre Bereshit. Je vous ai dit que muile mot Bereshit ni composition, kuku préfixe, suffixe, mais mot yo inyewe. Mule ndani ni roche, inaonesha kichwa. Alléluia. Kama banasema kichwa, donc sens ingine tutesi tunasema ni mwanzo wa kila kitu kyote. Même langage avant que bantu jika. Uyo ya kusema ke comme ba hébreu bo kama sisema ke mkuandika maison il faut qu'il dessine kintu kimwa forme mwa visa ya nyumba. Alléluia. Ti njo kule kurifika sasa mkwanza kutosha mot, lettre ou bien consonne ina formé ima lettre tukunayo leo. Alléluia. Alors, Bible nasema mwanzo Mungu, c'est-à-dire que mwanzo wa mambo yote. Au-delà ya ile mwanzo, hakuna mwanzo wengine. Hakuna kitu kingine, inyake Dieu. Alléluia. Et on nous dit au verset 2, il y a que l'Esprit de Dieu s'est mouvé. Et lorsque j'ai essayé de méditer, Dieu m'a fait voir quelque chose. Il n'a pas qu'à mouvoir, couler, esprit, non, non, quelque part là, peut-être le verbe qu'il faut aller agiter, troubler. Pourquoi? Puisque les choses étaient tohu-bohi, étaient en désordre, bintu abikukwe en ordre. Il fallait que l'esprit ya Mungu ikwe agité, ane kwa posé. Pourquoi? Parce que bintu abina bien kweneana. C'est amen. Alors c'est pourquoi maintenant Dieu commence à créer le premier jour. Anaanza kumba selon document sacerdotal banonesha, puisque ce sont les prêtres qui ont premier. Alors puisque ba prêtre banekalaka na ordre. Amen, amen. Le premier jour Mungu anaumba, deuxième jour Mungu anaumba. Wakati la naisha kumba biote, anaangalia kazi la na realize, esprit yake inafurahi. Sema amen. Et le septième jour Mungu anafanya nini? Anapumujika. Kama mwanzo iko vile, uyo ya kusema ke image njo image yetu shi. Sema amen.
ata kuku Mungu bintu abikukwe facile, bintu bilikuwa paka désordre, mais Mungu anebirudisha en ordre. Alors Mungu anasema que créons l'homme à notre image, akuye sashi. Donc tunazarikwa na Mungu de façon que biote na bio bila abina en ordre, biote bile biku désordre, ndani yako mule muku pouvoir ya bumungu kabintu en ordre. C'est possible ya kuweka ordre mu maisha yako, c'est possible weke ordre mu nyumba yako. C'est pourquoi au courant de la semaine, je n'ai pas le temps à mini de ça nirudie. Non, non, bale barikuya depuis lundi, beko netufata banajua bile ni kunasema. Sema amen. Hapa ni récapitulation et puis on passe à la prière, c'est fini. Bien-aimé, vile kupale, uyo ya kusema ke ndani yako muku pouvoir ya bumungu, ya kuweka kaja shetani ni kuleta désordre. C'est pourquoi Mungu aliumba muntu, wakati la anamumba anasema garde, cultive, domine. Sema amen. Na muntu anaanza kutembea pamoja na Mungu. Kuku nani verse mwa ile nani tulisoma mu nani mu Exode. Mungu anasema ke Exode 33:14, l'Éternel répondit, je marcherai moi-même et je te donnerai du repos. Le plus grand secret muibi yote betuku nafanya uyo ya kusema ke ni présence ya Mungu ndani ya maisha yetu. C'est pourquoi pale wiko sema avec force que c'est possible. Sema na nguvu yote que c'est possible. Pale kuna sema, c'est-à-dire que mambo ilo ranza kona sema ke ayene kubadirika. Mimi nakwambia sema que c'est possible. Kama Mungu ako pamoja na wewe, mambo itashange paka kushange. Alléluia. Nous vous avons démontré ya kusema ke ote ule lorsque tu travailles sur quelque chose, uyo ya kusema ke après ce travail là pamoja na Mungu utapumuzika. Alléluia. Nous avons parlé Mungu ekononesha ke la terre doit se reposer. Turionesha maspe ya mingi ya kukonesha kusema ke unapasha kujua ya kusema ke Mungu anapasha kukupumuzisha. Hata kubuzebu wako unapasha kupumuzika. Hii enseignement kama une négligé, mimi nakwambia sisema ke je ne sais pas. Je ne sais pas. Alléluia. Puisque pamoja na Mungu unapasha kuweza. Tu travailles pour trouver l'argent. Tu travailles pour épargner l'argent. Puisque y aura un temps où tu as besoin, ni pas qu'à courir à tout. Où tu as besoin, il y a qu'à recevoir tout. Après, on a tena kutumika. Nilifata émission moi ku VOA. Beko nasema njuu ya ile nani maaji ya kubuze ile. Sa kule kubula ya kule banaleta exemple moi ya muntu moi alikufa munyumba yake banakuwa kumuretrouver banayo sasa maki alikufa après muntu ashakufa munyumba mais banayo sasa maki alikufa après combien 2 ans. Alléluia. Banasema non, il faut onona kuku mapei ingine beko ba responsable beko na angaria ile mambo ile beko na prevenir. Alléluia. Kubuze ntakuya je. Kubuze aba benye benatumika batakuwa je. Maangara leo sa mwetu mupei na bale baritumikia mugini na ba militaire gens en société. Kubuze njuu ya ye kwenda kupata kama nika 100,000 kama nika 150,000 ile makuta ana yako wewe kunaitosha ni yake ye baranzaka kumukataka pale aranzo fanyaka nini enatumika. Alléluia. Unaona difficulté ile kona Kongo ni difficulté mwa mishi yuwe. Puisque Mungu ashipendake muntu ena fanshana. Sema amen. Unaona shiba Kongole tunapasha kuwa na roho ya kufatana na vile nye bwingi bwa njina ya Yesu tuku na taya mukinwa. Kama sema wewe huku kiana leo, huku pa ile post, njuu ya kupacha bale bazazi yako, bale baritumika muhimu gini, njuu ya kubapacha mfranga, il faut
mamanevre beko nenda kuikala tanto njina yako haitokee Mukampemba, njina yako inatokea kukipushi ule wakize ye ule anenda kufika kule. Sasa njina yako haina huku, njina yako kukuruashi njuu ya kuserviri bale bazazi yako, il faut banze kukukachia amo. Baveve ngapi nisha kombea hapa, baveve manjina yabo inije retrouver na bantu bengine. Mais tunaomba, unaona makuta inarudi. Donc biote ni paka Mungu anze kuintervenir. Eske shi hatuna na roho ya bumuntu, ya bumungu ya kufanya bintu seki ye droit? Piske Biblia inasema kilo kunafanshana njo kile batakufanshana we. Kama leo kukiana unafanya vile, ushwazia ya kusema kia utabakia paka vile kiana na otazeka. Nous devons changer. Sema amen. Désespoir inakuwa mshefa ba Congolais bota. Kuna ule ekonona sasa depuis 1960 jusqu'à aujourd'hui bintu bikupaka ni nini? Ce n'est pas le problème à l'autorité. Chibote tout impliqué là-dedans. Alléluia. Comme si tu maîtrisais bintu, batoto yetu aba se di reposaka. Si on ne travaille pas correctement, ma génération elle se dit reposer. Aisa kwa kana fura. Ata wewe vile ukupale. Mungu kama anakubariki, travaille correctement, investis cet argent là correctement, uyo ya kusema ke batoto yako abasa teswa kasa vile oriteso. Sema amen. Kama wewe tembea lwa mikulu, mimi nakwambia ya kusema ke batoto yako abene kutembea lwa mikulu. Mais pour que batoto yako bashitembea lwa mikulu, hapana kucheza na ile mfranga Mungu eko. Amen, amen. C'est possible avec notre Dieu. Mimi nakwambia ya kusema ke hii mwaka Mungu atakuwezesha. Mungu atatembea pamoja na wewe. Haleluya. Hakuna kile kiku kia nguvu. Si on peut nous lire les versets d'aujourd'hui, 1 Roi chapitre 8, les versets 56 à 50. 1 Roi chapitre 8, le verset 56 et le suivant, je lis la parole de Dieu. Amen. Béni soit l'Éternel qui a donné du repos à son peuple d'Israël, selon toutes ses promesses, de toutes les bonnes paroles qu'il avait prononcées par Moïse, son serviteur, aucune n'est restée sans. Que l'Éternel notre Dieu soit avec vous. Comme il a été, soit avec nous, comme il a été avec nos pères, qui ne nous abandonne point et ne nous délaisse point. Amen. Ici, c'est Salomon qui est en train de dire, béni soit l'Éternel qui a donné du repos à son peuple d'Israël. Selon toutes ses promesses, de toutes les bonnes paroles qu'il avait prononcées par Moïse, son serviteur, aucune n'est restée sans effet. Il n'a pas chanté toutes les bonnes paroles. Il est chaud comme à sa grâce, notre papa. Il n'a pas cherché à accomplir dans notre vie. Bien aimé, il n'a pas cherché à accomplir dans notre vie. Moi, je ne peux pas accepter ni kufwe, mumaisha moi ya mubaya, au moment où Dieu m'a donné l'opportunité ya hivyo kona sema, abisa fanika kashiko atamo. Mie ntabarikiwa paka kubarikiwa. Moi, je ferai de grandes choses. Kama wewe yoko mu distraction, ça c'est ton problème. Mais mimi nakwambia ya kusema ke kuikala vile kuikala pale. Sa grâce eko nasema, uyo ya kusema ke c'est une grâce que Dieu t'accorde. Sema amen ya nguvu. Salomon nasema béni soit l'Éternel. Wakati eko nasema wakati kani? C'est après
temple du Seigneur. Njo anaanza kuprononcer na ye ma parole ya baraka. Hii misemo hii, même Josué, il avait prononcé cela, anasema de toutes les bonnes paroles qu'il avait prononcées par Moïse, son serviteur, aucune n'est restée sans effet. Na miye mina kwambia leo, ya kusema ke misemo yote ile baba yetu anasemaka, hata musemo moya ile Mungu ashene kwa accomplir ndani ya maisha yako. Amen yako kwa ya chini sana. Si tu me comprends, uyo ya kusema ke a partir ya leo byote bile baba yetu ashosemaka binapasha kwanza kujakomplir. Kama bijakomplir hatusapata repo. Me kama binejakomplir, na shie tutamshukuru Mungu, na shie tutamubariki Mungu. Pourquoi? Puisque Mungu anafanya byote bila ranzaka kusemaka mkino wa baba yetu. Alléluia. Anasema que l'Éternel notre Dieu soit avec nous. Paka vile mu Exode, Mungu anasema que je marcherai moi-même avec toi et je te donnerai du repos. Salomon anasema que l'Éternel notre Dieu soit avec nous, comme il a été avec nos pères. Shutembe kona Mungu wa sa grâce. Shu expérimenté ko Mungu wa sa grâce. Ula alisema ke tushotembeaka papon ya koza me tunapita. Na uwe hata kama banakwekaka popo shutapita. Hata kama sasa banakweka mashishi shutapita pa ile fashi. Hata kama banakweka poison, mimi nakwambia ya kusema utapita pa ile fashi. Utakuria bananza kuchunga sema utakufa, mais usitakufa. Shutembe na Mungu wa sa grâce. Mimi nifanya makari sana. Mimi nasema shutembe naye. Je expérimenté que Mungu akamenisi. Sema amen. Dineyan leo tu shibota batuko wako. Na wewe hata kama ndani ya maisha yako mlikuwa neya, mlikuwa kao, mlikuwa nini. Mimi nakwambia ya kusema ke Mungu akamenisi yako capable ya kumba byote bile bari nyanganyaka, byote bile bari bombardaka. Mungu akamenisi yako capable ya kubirudisha ni katika jina la Yesu. Salomon anasema ça, non, qu'il soit avec nous comme il a été avec nos pères, qu'il ne nous abandonne point et ne nous délaisse point. Boka bule mine kalaka na bo maisha yangu ni kuachana na Mungu. Sema amen. Yangu boka mi ni kuachana na Mungu. Yangu nguvu ni Mungu. Kama niku naye, hata kama kunani, uyo ya kusema ke kule tu kunenda, utashutuka uko chini ya miguu yangu. Na wewe asubuhi ya leo mimi nakwambia ya kusema ke hapana kongopa bantu, hapana kongopa baloji, hapana kongopa badui, me ongopa kuachana na Mungu mu maisha yako. Salomon il était roi, il avait l'armée, mais macho yake asikuangalie kwa armée, macho yake wa baba yake. Anaangalia vile Mungu alitembea pamoja nabo. Anasema non, je peux avoir l'armée, je peux avoir, mais présence ya mtu moyo ni Mungu wa mbingu, le Dieu d'Israël. Hii mwaka tembea pamoja na Mungu. Hata fashi ile ilikuwa danger, mimi nakwambia ya kusema utatoka hapo mjima. C'est pourquoi même David anasema si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. C'est amen. Ne crains aucun mal. Alléluia. C'est possible. Sema pale wiko nguvu sana, ça c'est possible. Sema na nguvu yote pale huko unasema c'est possible. Huko unaona nyumba yako vile kunaisha. Sema que c'est possible. Huko unaona vile projet yako iko na kwa realize mwaka. Deneve Mungu akubariki vile unashimamia na yulu. Huko unaona. Sema que c'est possible hii mwaka. Hii mwaka ambio lo pembeni c'est possible shima umula mushe yulu, c'est possible. Kuya na nguvu yote c'est possible, avec Dieu c'est possible hii mwaka. Alléluia. Mungu wako anambia David anasema voici il te naîtra un fils qui sera un homme de repos.
Alléluia. Mungu eko naambia David asema, il te naîtra un fils qui sera un homme de repos. Donc kuku bantu bengine kama unakutana nabo, kama banazari kwa maisha yako, unashika na roho inakuwa sawa, iku mumai. Kuku batoto bengine kama unawazala, mimi nakwambia ya kusema ke utashikana furaha ya kusema ke njoo kuzala huku. Donnerai du repos en les délivrant de tous ses ennemis d'alentour. Donc kuku bantu bengine kama nazarikwa badu yote bale batakuwa autour yake, uyo ya kusema kebe nako kuringisha ni mudanger. Car Salomon ni 1 Chronique 22:9. Kwa bale benanjika. Car Salomon sera son nom, et je ferai venir sur Israël la paix et la tranquillité de la vie. Alléluia. Kuku bantu bengine bali ataka munamulamsha mambo je, uyo ya kusema ke Mungu anasema huyu maisha yake, onction yake, grace yake ni kuleta salama. Pale ata pale palikuwa fujo ya je, pale bantu bengine barikimbia, pale bantu bengine barikufwa, pale bantu bengine beko nongopa sa pa ile fashi. Mewe ukifike pa ile fashi, huku naona mijimu yote iko nafanya nini? Inakala kimya. Kuku mafashi ingine ata mwantri ya unaona sa hii fashi bantu abaka wake, me unafika pa ile fashi mambo inakala nini? Kimya. Ile maisha kulamate. Mimi nasema ile maisha kulamate. Sema amen. Kuku ba mama bengine huku naona anaolewa na bwana ule kichwa yake ilikuwa yulu me banaoane kichwa ule mtu inafanya nini? Inashuka. Wewe utakuwa capable ma esprit ma trouble yote ile na lamuka keko na inaua bantu bengine, inakimbisha bantu bengine, me wewe unafika pa ile fashi mai inafanya nini? Amen yako kwa chini. Uko toujours prêt ya kukimbia we. Unatafuta kukimbia wapi we? Shimama yulu mwambie sasa hapana kukimbia wewe, njoo taleta solution pa ile fashi pale. Shimama yulu, c'est déjà la prière. Shina na kingine kile mita kufundisha, nisha kufundisha toute la semaine. Kama ulikuwa leo bule kufundisha biote toute la semaine. Hii ni récapitulation. Mimi nasema wewe vile kupale, tu deviens un homme de repos. Wewe mwenyewe unakuwa incarnation ya repos. Sema amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu. Ambilo ko pembeni ukasema hapana kutafuta repos, wewe moya vile kupale. Uko deja un homme de repos. Kama unafika pafashi, salama inafanya nini? Ni bia kweli. Salomon alikuwa incarnation ya repos. Alléluia. Kwa pale banasema sasa kama unaoa babibi bawiri ni kufa bupeshi. Meya alikuwa na bangapi? 1000. Marizeka. Hapa tuna 1000. Hivi hatuna hata 1000, hatuna hata 200 hata 300. Meangalia vitu kwa hapo. Mani ba bibi yako. Mais una ba maîtriser un homme de repos. Unafika pafashi pale bantu bengine bena kimbia, wewe unafika hivi. Bote. Wote ula tapenda kukutombokea, Mungu anamkata kichwa. Toka. Un homme de repos. Aba mkombanishake. Ambilo pembena saba mkombanishake. Ule na kukombanisha mubukweri yako, uyo ya kusema kia anapenda njoo kufwa. Mwanamke wa repos ba mkombanishake. Mamia yulu mimi nasema un homme de repos ba mkombanishake, mwanamke wa repos ba mkombanishake. Bado rikombanisho naangusha ni bale. Me uyo ya kusema ke combattant wa kilt matinale ni homme de repos. Ukimkombanisha mwile kazi unayo ya kusema ke mie njo niliendeshaka mtu fulani, mie njo nilifanyaka hivi. Me uyo ya kusema ke ule eko kumbele yako ana pamwa na balo rendesha.
ana pamwana baloriua. Me huyu ni mwanamke wa repo. Bengine meye uyo ya kusema ke Mungu anasema tatosha badui yote bale batakuwa uturi yako. Misiwe kama niku na bariki muntu. Misiwe kama niku naambia muntu, niku na faire découvrir muntu kuku bintu bingine mimi nasema kapa utezu na comprendre hata pale ulikuwa kama mtoto utakom. Shimi na kufanferaka comprendre we. Haleluya. Mimi nakwambia ya kusema ke repo estakuya honor presence yako wewe mwa. Palo tengia hata munyumba yako. A partir ya leo biote bile biraanza kuleta fujo munyumba yako bitatoka ni katika jina la Yesu. Je te jure. Mina sema mina kujire. Niku mtumishi wa Mungu. Je le confirme que je suis serviteur de Dieu. Kama wewe auyuwake mie Mungu. Je suis un homme de repos hivi unaniona hapa. Na weye uko homme de repos. Vile unakuwa repos, ote ola atakuwa na mvita. Uyo ya kusema ke paka ile kisu yake ile. Njoo ile utamukata nayo kichwa. Goliata bakumukate kichwa na kisu ya nani ya David. No, ni paka kyake ye. Ote ula atashimama maisha yako hii mwaka ya kusema ke tuteshana. Mimi nakwambia ya kusema ke wewe hauna na ule uteshana naye. Baba yako njoo ataishana nabo ni katika jina la Yesu. Sema amen. Vita yote mkazi yako mimi nakwambia ya kusema ke tekala kimya hii mwaka. Utanyanyua sauti yako tomba kusema ke bote uritosha badui yote.